tuaj zog sab tiag tiag, zos Paj Lug Ntsuab Fwm sov kawg nkaus. Twb zoo cas los muaj tag, sab tiag tiag. Tsis khoom ntsuj fwv li. No yog kwv tij Hmoob Thoj no tas saib. Koj tuaj suav zog puas sab na yawg? Ua saum zos ces yeej zoo no xwb, sab tshaj plaws na. Yog cov kwv tij sawv daws tsis tau tuaj ua saum zog ces tab rawm maj tu siab thiab tab rawm maj tuag thiab. Es kav tsij tuaj ua zog thiab thiaj li paub lub neej ua zog tias zoo li cas thiab. Koj tuaj ua zog tau tsawg hnub no na? Nyuam qhuav tuaj tau muaj plaub tsib hnub no xwb tab sis mas ntshe tag kis ntshe yuav rov mus tsev lawm. Koj puas dhuav Suav thiab? Dhuav kawg kiag li. Sab kawg nkaus li thiab. Suav muab Suav hais caj pas. Suav puas pub so li thiab? Suav puas pub so thiab? Tsis pub li na. Hais tias yog peb so ces Suav yeej txhib tas zog, Suav tsis pub peb so, peb nyuam qhuav los zaum kiag no xwb Suav twb ua ntej puag pais ua teb thiab. Suav muab ib hnub li cas rau koj, rau nej cov tuaj zog no? Ib hnub 80 phav xwb. Ib hnub 80 phav xwb. Nej cov tuaj zog no, nej tuaj pem zos tuaj pes tsawg leej tuaj? Peb tuaj muaj tsib leeg thiab. Tuaj muaj tsib leeg thiab los? Nej puav leej tuaj ua Suav zog tag nrho yom? Suav txhib thiab ces mus ntag yom? Lawv lawm tag li no na. Suav tsis pub so li no na. Ib nas this thiab los tsis pub li.